noticiero, duro y criticón. A tu barrio voy a entrar por bajadas y repecho, tras la pista de los hechos, sin saber lo sucedido, lo triste y lo divertido. ¿Qué pasó en el año entero? Para armar un popurrí que de leña y bien murguero. La inseguridad crece más que la inflación, porque te afana el calzoncillo sin tocarte pantalón. Está lleno de chorros. ¿Qué está pasando? No se hagan los distraídos, que todo le están errando. Cuentan que no se puede creer. I can't believe it. El lío que hay en el gobierno es un desconcierto eterno. Como agua y aceite, ya no hay solución. Todo es confusión. El Pepe que afirma y Danilo que niega. Qué desilusión. Cambiar de camino por subir la vereda. Legalizar el aborto, pasa el tiempo y no se puede. Le siguen dando la espalda a una realidad que duele. Porque en las clínicas truchas siguen muriendo mujeres. Hagan paso, que llegó la mona criticando cómo piensan y cómo son. Dicen que son muy cultos y que aborrecen la tele. Y cuando está Tinelli, el rating tiende a explotar. Habían hecho merío como buenos uruguayos. Y miran a Carballo, el hijo chico de Rial. Tiran la basura justo en la vereda. Se afanan los cables, roban las escuelas. Destrozan las plazas con mucho cinismo. Todo lo que rompen es de ustedes mismos. Llegó la leyenda, meta y ponga sándome el pachanga. Como lo de tiene videos de Silvina y el pelado y la vergüenza de Haití que va a costar 5 palos. Los alcaldes de los milicos amenazando al Estado. Lo vieron y no lo vieron y al final quedó tapado. Sara Díaz se fue del frente porque estaba todo mal. Y ahora es el puntero izquierdo del Partido Nacional. El Pepe dijo llévate tu vieja conciencia blanca. Más de punto y devuélveme la banca. A que no le gusta, que se aguante porque para rato. Si no quieres hoy, la leyenda te manda los platos. Cada vez más jovencitos los jugadores a Europa llevan. Dentro de poco los venden con el chupete y la mamadera. Varón dijo la partera, sacaba el padre como un resorte. ¡Es un varón! Y Bentancur lo abrazaba con los pasajes y el pasaporte. Otro la hilacha, el desencanto. Tabaré es colorado y es blanco. Porque declara mal como Valle. Se va y vuelve igual que el cuqui y la calle. Mientras buscamos verdades entre mentiras de un mismo infierno. En la tierra más profunda los ideales siguen latiendo. Del maestro Julio Castro, su vieja huella marca en el sino. Murió con la bota para seguir andando el camino. El su fin para ser leyenda. Venimos para que archives, para que repartas y para que tengas. Porque vivimos desde otro mundo, siguiendo el rumbo de carnaval. Quisiera ser como sos, criticando a todos como lo hace va. Y disfrutar de la sensación, hermosa leyenda, viejo salpicón. ¿Qué importa saber quién soy? A gran paso. ¡Ueja! De la aduana. ¡De la aduana! De Morguera. Esta es la leyenda. ¡Muy bien, tripulación! Hemos cumplido con la leyenda del salpicón, pero nos falta conocer aún más leyendas, más. Ahí, contramaestre, con ustedes el nombre. ¡Cuente, cuente! Hola. Hola, buenas noches. Buenas noches a todos. Para los que no me conocen, mi nombre es Guillermo Lócar y soy actor, modelo y conductor. Y aquí hemos venido con mi amigo Ganduglia, que es el único indio que tiene nombre de papelería. Porque nosotros hemos conducido un programa muy visto en la televisión llamado Voces Anónimas.
Vamos. Perdonen ustedes, Gandulia. Disculpen nuestro acento. Es que con Gandulia estamos estudiando para hacer traductores de películas pornográficas para la TV española. Así que disculpen si nos corremos de la raya o si os echaos encima. Esta noche les contaremos la historia de una de las leyendas más importantes en nuestro país. Cuentan que una noche... ¿Cómo? ¿Qué dices? Allá por el teatro de verano. ¿Qué dices tú allá arriba? ¿A qué? ¿A que no me ves? ¡Que no lo ves, joder! ¿A qué quieres que me corra? ¡Ay, Guillermo! ¿Quieres que me corra, tía? ¡Venga, que me corra! ¡Ay, que yo me corro contigo, Guillermo! Bueno, que me pongo que chulo. ¡Ay, la verdad que esté fuerte, estoy fuerte, Guillermo! ¡A ver esos pezazotes! Decíamos. Leyenda. ¡Leyenda! Llorona. ¡Llorona! Monjes. ¿Pero qué has comido, Gandulia? He comido un franquecito aquí enseguida. Decíamos monjes. Leyenda. Llorona. Os invitamos a sumergir en su mundo. Adéntrense. ¡Adentro! ¡Bien adentro! ¡Bien adentro de Guillermo! ¡Toma, Moreno! ¡Ay! Adéntrense en ese instante. Porque yo... ¿Qué, Guillermo? Yo me corro. ¡Ay, Guillermo, yo me corro contigo! ¡Bueno! ¡Ala! ¡Ala, ala, ala! ¡Que venga ella! ¡Que pase la Llorona! ¡Vale, guachiturra, pasa! ¡Tírate un paso! De noche de luna llena aparece la Llorona, recortando su figura entre tinieblas y sogas. ¿Cómo pega este? Mito. De la lista glitch. ¿Firmaron convenios con otros países? Están cuarto en ranking FIFA. ¡Y son los campeones de América! ¡Gonzalo! ¡Se la pone hecho! Que en cada esquina no podemos topar con la leyenda del país que se agrandó. ¡Me la damos ya! La nueva Dubai, que se jodan los vejigas que no nacieron en Uruguay. Cierren la frontera para el invasor. Somos los charrúas, raza superior. Si precisa plata, la banca mundial. Que le pidan a Carvalho un préstamo de Fuca. ¡Recuerden! ¡El chileno! ¡El chileno! ¡Son ellos!
son los uruguayos, son los inclaudicables, los mismos de siempre, huevón. Hay que ser uruguayo para saber lo que se siente. Hay que ser uruguayo para cacharacachicaracachú. Hay que ser uruguayo, el tiro te lo traigo, po. Hay que ser uruguayo. Tenemos petróleo, pronto va a salir. Tenemos hierro aculada, según Aratiri. Hoy la agricultura es la sensación. Ay, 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 nabos en fila para la exportación. Son las papeleras, nuestra gran virtud. Y todo el olor a mierda se va para Gualeguay. Es el Uruguay. ¡Vamos, Uruguay! Lo más grande que hay. Lo más grande que hay. Es el Uruguay. Pero una leyenda esconde otra leyenda. Porque los agrandados, cuando los entras a rascar, encontrás la leyenda escondida, las enanas y enanos de acá. En la leyenda de estos enanos no hay una isla ni fantasía, no son Fermines ni Blancanieves, son solamente enanos de acá. Tan convencidos que son ligeros, son ventajeros de cartón plas, juran ser crash. Son camaleones siempre mutando, van arrastrando su dignidad. Ideales por cuatro reales que gastarán, tan para corta y para chiquita, para mangarte y no pagar. ¿A dónde irán? Son alcahuetes del poderoso y son tramposos con el igual. Se creen gigantes los ignorantes, son envidiosos de los demás. Y aunque se suban a una montaña, esos enanos no crecen más. No, no, no. No crecen más. Enanos de mente son, celosos de la razón, machismo sin condición que mata su corazón. Cada 10 días una mujer muere por violencia doméstica. El 50% de los casos es su pareja de toda la vida. Al menos para mí, con cara de inocente y esa voz de yo no fui. Pensar que con tu ira me golpeaste la esperanza, ya esquivo tus caricias al perderle la confianza. Ya nunca volverán a mirarme como antes, porque están ocupados en culparme. Cargar tu cruz, violencia, pérdida de
supe darte la vida. Desde hace mucho tiempo hacia atrás, 3050 antes de Cristo, un gran faraón censará. Censar, mi amor, vamos a censar, mi amor. A censar, mi amor, vamos a censar, mi amor. Buenas noches, especialmente las damas. Bueno, somos censistas, somos censólogos, somos psicólogos. Buenas noches, la Talipe Ferrari. Buenas noches, la Talipe. Ya me pones un poco nervioso. Mira que esta vez no voy a putear como en la primera rueda. Voy a hacer un poquito más light. ¡Pero para hacerlo! ¡Pero para hacerlo! ¡Paz, más loco! ¡Paz, más, más, mira! Tenemos 6.000, 7.000, 10.000 personas para censar en 10 minutos. Vamos a decir, tranquilo, papá, pero vas a pelotudo. ¡Pero quédate tranquilo, Thanos! Si total tenemos que ir hasta ese río, voy a censar a toda la pero gente. Pero la gente se piensa que soy cuidacoche. No, señora, mire lo que dice acá atrás. ¡Denso 2011! ¡Esto es horrible! Pero Thanos, es a modo de información para que la gente quede claro que es el censo. Porque, por ejemplo, usted, señora, que está ahí, no sabe lo que es el censo, ¿no? Le vamos a pasar a explicar lo que es el censo. La gente quiere saber qué es el censo. ¿Qué es el censo? ¿Sabe qué utilidad tiene el censo? El censo nos ayuda a conocernos mejor. ¡Pirata! Nos ayuda a saber cuando vas al baño qué tipo de papel higiénico utilizas. Si su texturado, doble hoja, piedra lija. ¡No, que te quedas! Nos ayuda a saber qué tipo de eso es. ¡Sensacional! ¡Oh! El censo es una cosa sensacional. ¡Nadie es sensacional! ¡No tiene nada esto! Yo nada, ¡sensacional! Nada. Lo que tiene sensación es que ganó Nacional hoy y ya estoy cautita de vuelta. ¡Barátano, barátano! ¡Mirá! ¡Gil! ¡Somos todos once, Tano! ¡Somos todos once! ¡Mari, escuchame una cosa! ¿Qué pasa? ¡Tenemos que terminar con esta gilada del censo! Porque yo no aguanto más. La verdad me tiene bastante cansado. Vos te bajás por la derecha, yo por la izquierda. Preguntá lo que se te antoje. Vamos a salir de esta, cualquier cosa. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Señoras y señores! ¡Vamos a censar! Si no se llena el requisito por su culpa, después no joda cuando le venga la multa. Quiero saber su edad, su signo y decanato. Si tiene cario le dan gas en los boñacos. Ronca o no ronca, tiene mal aliento. ¿Cuántas horas duerme? Mire que soy del censo. Si está en crédito, saquerino remera. Si ve a Susana o a Cebuche con Manuela. Si es buen marido que a su casa nunca falta. O si le gusta más la noche que a Peralta. Rápido, lento, como mueve el vientre. Mire que soy del censo. Estaba censando en un barrio muy jodido. Oh, yeah. Y justo afuera había un mega operativo. Que viven ocho en la casa, me informaron. ¿Sí? Y anoté cinco porque a tres se lo llevaron. Vamos, contente. Mire que soy del censo. Un cerno loco y divertido a sanes. Cerro, cerro. Puso un cartel, señor del censo, jana y perro. Pero si sienta algún ladrino por la vuelta, tenga cuidado que dejé a mi suegra suelta. Vamos, contente. Mire que soy del censo. Señora, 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 muy buenas noches. Una consultita técnica, cuando duerme, ¿para qué lado se le cae la baba? Una consulta, señora, con respeto. ¿Tránsito lento o ratatatatatatata? ¡Mirá, Ferrari! Señora, ¿usted usa corega? ¿Cuál le queda más firme, lo de arriba o lo de abajo? Hablando de eso, de tránsito lento, ¿cuántas veces hace caca por día? Vamos a decirlo sincero, claro, porque si no, no podemos llegar. ¡Sí! ¡Contestamos, amigos! No sé. Ahora le voy a hablar a esta, la estoy esperando, mirá. ¿Cuántos durmieron la pasada nochecita? Yo con mi padre, contestó una jovencita. Y cuando fui a poner el 3, me dijo, espere. ¿Qué le pasó? Sume a mi novia que mi padre no se entere. Vamos, conteste, mire eso del censo. Mira quién está acá. ¡Qué linda Rondán de vuelta vino, mi amor! ¡Qué rubios que te encajaste hoy, Glenda! Hoy te viniste fashion, ¿eh? Tano, ¿pediste que pregunte cualquier cosa? Sí. Estoy haciendo... bailando con los cíngaros. ¡A ver! ¡Y bailarés! ¡Y bailarés! ¡Fenómeno! ¡Y bailarés! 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 ¡Y acá! ¡Estoy con un grandote!
enano pero grandote. Con el Pato Aguilera, papá, estoy acá. Vamos, Pato, gracias por venir. A ver, pues, ¿qué quiere decir? A ver, yo te voy a preguntar una cosita, no me quedo claro. Por casualidad, un pasito acá en la ¿qué vuelta. ¡Qué saco te encajaste! En mi espalda me atendió una solterona. ¡Oh! Y me empujó para la cama y no era broma. ¡Opa! ¡Sacate todo y no seas inoportuno! ¡Ah! Y me hacen esa mañana con el desayuno. ¡Ah! ¡Rápido, lento! ¡Rápido! ¡Cómo mueve el diente! ¡Mire que soy descenso! ¡Pero qué sensacional! ¡Sensacional hasta Wimper, Ferrari! ¡Ya te lo dije otra vez, papá! ¡Taco, esto es sensacional! ¡Esto es horrible! ¡Esto es horrible! ¡Sensacional fue lo que me pasó el otro día! Que me tocó ir a censar unos amigos míos que tengo te por pasa? Allá. ¿En dónde? Sí, que está, que en el fondo de la casa tienen cuatro plantas de FAS. ¿Cuál? Me hace cagar la risa la señora. ¿Usted tiene cuatro plantas de FAS en su casa, señora? ¡Cuatro plantas de FAS! ¡Tata! Qué vago. ¿Cómo te estuve como tres horas para hacerle dos preguntas? Me tranqué en una que decía, bueno. Señor propietario, señor de si requisito de morra, se reproduce mi música. Por suerte pegó para la amistad, para el amor, para la solidaridad, bueno, para los hermanitos de luz y todo ahí. Opa, sí. Me salpado. Titán, me ayudaron. Dos, me ayudaron a. Me ayudaron a censar al tartamudo este. ¡A Ramón! ¡Un fenómeno! Imagina todo falofiado, entrevistando a un tartamudo. El tarta le respondió. Mira, Ferrari. Mi nombre es Ramón. Ramón. Ahí está medio pelotudo, Ferrari. Y tengo 32 años. 32, 33, ponete de acuerdo, papá. Y tres hijos. Ay, tres, este es un pelotudo importante. Y trabajo de caca. ¡Ah! Dijo caca. Ay, Ferrari, ¿trabaja de caca? Sí. ¡Qué laburo de mierda, Ramón! Agarramos otra cosa, papá. Carpintero. Ah, carpintero. Está agitado, Ramón. Ay, Ferrari. ¡Pa! Ese pegó rico, ese pegó zarpado, ese paso pegó zarpado, ¡Oh, me gorrigo! ¡Pero dale, Ramón, la puta que te parió! ¡Desde que empezó el cumple tenía ganas de decirlo a la puta que te parió! ¡Porque puteé mucho el otro día, Grenda! ¡La puta que te parió! ¡Dale, Ramón, no tartamudes más que nos agarra turismo, papá! ¿Por qué no te cambias y salís con Pinocho? ¡Voy a hacer la parodia esa! ¡Cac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 
es un regalo del viento. Hay que escucharla. Soy viejo musiquero con karma de no. Negaciones a montones, mi vida sumo. Un redoble y atención, preste atención. Hombre orquesta que viene a contar su difícil vivir. Un, dos, tres. Con seis notas se debe arreglar, porque no tiene sin. Lo criaron con no, y el pobre se acostumbró. Embarcado, ya estoy acostumbrado a que lo que pida siempre me será negado. El plan B se creó, porque aquí mandan no. De bebé pedí un chupete y nadie me lo dio. No me daban merienda ni jugo para el recreo. Y aunque pedí pa'l Judas un peso, nunca me dieron. No me dejaron en la escuela jurar a la bandera. Y los reyes no me trajeron la bicicleta Graciela. No me dejaban de círculo, no me dejaban ser ordinario. Y nunca fue Pelusita festejar mi cumpleaños. No tuve los amigos de la barra de la esquina. Y de niño nunca jugué a los doctores con mi vecina. Le dije, Telita, arréglate conmigo y dame ya tu mano. Me dijo, no, y fue novia de mi primo y de mi hermano. Pero no, lo que él pedía le decía que no. Por eso el pirata aquí se convirtió. Una leyenda soy. ¿A qué leyenda? Sos una desgracia. Que no. Pedía un vaso de agua y me decían que no. Un poco de pan viejo y me gritaban ¡no! Una leyenda soy. ¿A qué leyenda? Sos una desgracia. Y sí, la verdad que tiene razón, muchacho, era una desgracia. Entonces dije, de ahora en adelante le voy a decir a todos que sí, sexo, droga y rock and roll. Pensándolo, y a todos sí, le contestó. Y en vez de vida lo que tuve fue un desbunde. Y se drogó, se emborrachó, y en un burdel se enamoró. Y aceleré por la autopista del derrumbe. Fue rock and rollero. Y bailé minué. Fue marcha baboso. Y bolso también. Comía bombita cuando fue fatil. Y ayudé con guita, pare de sufrir. Se hizo parodista, milito y mormón. Fui sindicalista de la construcción. Afanaba todos. Y al concar yo fui. Y en la celda un preso. Le dije que sí. Que bueno, ¿qué va a hacer, muchacho? Y a todos sí. Y en vez de vida lo que tuve fue un desbunde. Y se drogó, se emborrachó, en un burdel se enamoró. Y aceleré por la autopista del derrumbe. Dijose al maestro y a su selección. Y a una ley que ampare nuestra educación. En su juventud él votó por acá. Dijese al Fonasa, salud con igualdad. Con el sí rosado dijo no a la impunidad, que su propio pueblo quiso perpetuar. Fue muy doloroso lo que me pasó. Y al terror de Estado le decimos no. Muchas veces detrás de un sí se encuentran escondidos cientos de no. Lo malo es que nos acostumbramos. Entre los noes y los síes, no te fíes, falla la intuición. Falla la intuición. Entre los
corazón. La vida es un libro útil que nos falta para conocer. Una leyenda que leyendo al final se puede aprender. Es más fácil decir que no. Basura pornográfica de niños manejados por internet. No a la tala indiscriminada de nuestros montes indígenas. No a la venta de nuestro patrimonio cultural. No al racismo. No a los que no aman. Y no a los que no se atreven a pensar y creer en un mundo mejor. Entre el vértice mismo del realismo y los espejismos, frente al abismo del magnetismo de andar sin fe. Cada hombre se inventa una leyenda que es la herramienta, pequeña trampa que lo agiganta para crecer. Las utopías que están ahí. Siempre mi tos y cuento, dejar que vuelen mis sentimientos. Porque preciso de mis leyendas para seguir, para seguir, para seguir desandando los caminos y poder volver. Volver, siempre volver, como decía un amigo choborra, mi uruguayo de acá, sí. Vamos, tripulación, vamos, que todavía nos quedan muchas leyendas, porque esta recién comienza. ¡Adelante, contramaestre! ¡Adelante! Se desorbitan los planetas, se aquieta el universo, pierde el perfume una violeta y se vuelve el mar desierto. Sombras de las ausencias,
su sitio y la proa busca el horizonte que dibuja el mar. Entre azules estrellas se espuma, la borda se va, pero el alma se guarda nostalgia mirando atrás. Y allá en la ciudadela hay una puerta que queda abierta, memoria de un cabildo y un romance por la escollera. Los aduaneros y el balazo, noche de bajo y una final del adoro yo. Ahora no tan y gallego y esta muralla del tiempo donde nació la ciudad, crisol de razas y sueños. Me enamoró tu leyenda. La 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 la. Sos carnavales con aquel coro del hacha y sos el águila con todo su glamour. El cebo negro, Fosforito y la Gularte, Loli de Pana y los mozos de Cordel. Un gran tenor en el solidando su arte y la sirena la primera y el Maciel. Calle que marcaron mi esencia. Aduana, vos sos mi ser y mi querer. No hay amante fatal, sos la eterna amiga leal. Duele partir, faro de mi niñez. Su leyenda, otra condena partida añorando el perfume de un viejo tablado. Tan solo nos queda un milagro más, ser ceniza. Fue la noche azul con el retul a la ciudad y enamorarse una vez más de tu mujer identidad. Sueño de un adiós que hechizará la eternidad de mi canción. Será por siempre corazón, leyenda. En la noche azul, corre el azul a la ciudad. Enamorarse una vez más de tu mujer la identidad. Sueño de un adiós que hechizará. Será por siempre con...